Hi tsandzeka na ku kuma swihundla swa vanhu lava hi tshamaka na vona. I mani loyi a nga hi byelaka swihundla swa misava? That is a priceless moment man. Loko na ha tshamile ni hlekete ku ni fanele ni vulavula swilo swin'wana swa deep ni swi chela ka music. Genre leyi hi nga yi vitana yini handle ka art, the mixture of hip hop, afrobeats, amapiano, all African music. Va yi tisela vo yi chusela i tinyimpi tinyimpi ta misava endlekile ya vunharhu. EP leyi a ni fanele ni yi vitana Tsonga Alt but swihundla swa misava. Hosta loko u vi ri na receipt yo baka swikotsi ivi yi landzelela yoho yi tirhisa ku ta huma swikotsi ku nge humi jeli. Xilo xin'wana na xin'wana xi na swihundla ku fuma ti-success ta vanhu hinkwaswo i swihundla loko wo swi tiva na wena i ta fana na vona. This EP is all about that. It's hot bruh. Ta mi byela swihundla swihundla swa misava.